A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux mbuo yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeuz Jiem En orqc. Ih hnoi dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih yietc hnoi jiex hnoi, yietc norm leiz-baaix jiex yietc norm leiz-baaix, se weic Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv yaac weic Ziouv Tin-Hungh nyei en. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh duqv guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv dienx taaih yaac caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic oc. Yaac haiz gorngv camv dauh nyei dongh ndo wuov jorm hnyouv nyei muangx naaiv dienx taaih nyei Ging-Sou yaac duqv muangx Ging-Sou nyei waac yaac caux jienv hoqc hiuv. Se laengz zingh Tin-Hungh weic ndo wuov mbuo maaih qangx duqv caux jienv mangc Ging-Sou yaac lomh nzoih caux jienv hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv orqc. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei aengx bun mbuo borqv jienv jiex daaih naaiv norm leiz-baaix mbuo hoqc Ging-Sou yietc yiemc jiex yietc yiemc, yietc zaang jiex yietc zaang, lomh nzoih mangc jienv mingh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo bieqc hnyouv camv jienv mingh. Ih hnoi mbuo yaac sienx gorngv se gorngv mbuo ging jienv hnyouv fei fangv mangc Ging-Sou nyei waac fai hoqc fai doqc fai mv gunv haaix nor, yaac baac dongh mbuo oix bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac camv jienv mingh nor, yie yaac sienx gorngv Tin-Hungh ganh aengx tengx mbuo hlo jienv faaux yiem mbuo nyei sienx fim orqc. Ndaangc mbuo oix jiez gorn bun mbuo lomh nzoih tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo nor, mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Weic naaiv meih cingx daaih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen biux mengh cuotv meih nyei hnamv bun yie mbuo duqv buatc, yaac korv-lienh ken yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ziouv aac, naaiv se meih Ziouv nyei domh en, meih Ziouv nyei hnamv, meih nyei korv-lienh bun taux yie mbuo. Ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih yiem naaiv juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx dorh yie mbuo benx yie mbuo nyei domh fin-saeng, bun yie haih maaih cong-mengh, haih maaih za'eix, haih maaih waac, dongh gorngv cuotv daaih haih bun mienh muoz-doic bieqc hnyouv taux Ziouv Ging-Sou nyei waac. O Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei cong-mengh, qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, bun yie mbuo haih mengh baeqc taux Ziouv fiev daaih nyei Ging-Sou. O Ziouv Tin-Hungh aac, tengx yietc zungv muangx nyei mienh muoz-doic, yie lengc jeiv daux gaux weic dauh dauh dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix qiex nyei mienh muoz. Tov meih korv-lienh yaac ceix fuqv ninh mbuo nyei ziangh maengc. Dongh maiv gaengh sienx nyei, Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh koi ninh mbuo nyei hnyouv haih sienx Tin-Hungh, haih bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Dongh sienx liuz nyei mienh jorm hnyouv nyei hoqc muangx nor, tengx ninh mbuo nyei sienx fim aengx maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac. O Ziouv aac, yie mbuo cingx daaih tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yie, tengx yietc zungv mienh muoz ih hnoi jiez gorn hoqc naaiv. Laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux kaux sienx fim dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo daaih taux E^fe^so da'nyeic zaang, yiem da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Se gorngv mbuo doqc E^fe^so, mbuo hiuv duqv naaiv buonv E^fe^so se Baulo fiev daaih weic bun taux sienx Ziouv nyei mienh yiem E^fe^so Zingh jiu-baang. Yaac fih hnangv nyei, mbuo buatc taux jiex daaih da'yietv zaang duqv buatc taux Baulo duqv fiev gorngv Tin-Hungh nyei fuqv, longc Singx Lingh ceix bun nyei fuqv se hnangv haaix. Baulo duqv daux gaux weic jiu-baang, weic zuqc jiu-baang se Ziouv Yesu siev maengc yaac njoux daaih nyei mienh muoz. Weic naaiv daaih taux ndo wuov da'nyeic zaang, mbuo zuqc buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh lungh ndiev mienh. Weic naaiv Baulo fiev yiem E^fe^so da'nyeic zaang da'faam zaang se mbuo buatc taux hnangv jangx gorngv taux yietc norm fangx dongh sienx Ziouv nyei mienh zinh ndaangc maiv gaengh sienx hnangv haaix, liuz Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh dorh ninh mbuo bieqc taux Tin-Hungh nyei en, duqv sienx liuz Tin-Hungh. Liuz naaiv sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh benx Yesu nyei jiu-baang fai benx Giduc nyei sin fai jiu-baang hnangv haaix. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc yiem da'nyeic zaang da'faam zaang cingx daaih gorngv taux jiu-baang nyei eix leiz, fai gorngv taux Giduc mienh nyei ziangh maengc. Hnangv naaic ndaangc mbuo oix bieqc taux da'nyeic da'faam zaang. Mbuo jiez gorn yiem da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux da'ziepc yiemc, mbuo buatc taux hnangv jangx Baulo jiez gorn waanc norm fangx bun mbuo buatc taux dongh maiv gaengh sienx nyei ziangh hoc hnangv haaix, liuz nqa'haav sienx liuz hnangv haaix. Weic naaiv se gorngv mbuo mangc yiem da'yietv yiemc mingh taux da'faam se gorngv taux dongh maiv gaengh sienx nyei maengc se hnangv haaix. Yiem da'feix mingh taux da'ziepc se gorngv taux sienx liuz se hnangv haaix nor. Weic naaiv mbuo oix bun nqoi benx i nzunc mangc. Da'yietv, ih hnoi mbuo mangc nyei se yiem da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc. Mbuo oix mangc taux dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc hnangv haaix, maiv duqv njoux nyei mienh nyei maengc se hnangv haaix. Liuz dieh nzunc, dieh norm leiz-baaix mbuo aengx mangc taux da'feix yiemc jiez gorn mingh, dongh oix mangc taux gorngv duqv siang-ziangh maengc nyei mienh se hnangv haaix, fai duqv njoux nyei mienh se hnangv haaix. Hnangv naaic mbuo bun nqoi mangc nor, bun mbuo mengh baeqc taux ndo wuov maiv sienx nyei mienh caux sienx nyei mienh. Liuz dongh maiv gaengh sienx nyei mienh hnangv haaix, liuz sienx daaih se duqv yietc liuz nyei maengc se hnangv haaix nor. Ih hnoi mbuo jiez gorn yiem da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc oc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv koi Ging-Sou oc, caux jienv doqc yiem E^fe^so da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Yie oix doqc oc. Liuz nor mbuo yietc zungv caux jienv muangx fai mangc gan jienv mingh. Tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx mbuo oc bieqc hnyouv camv jienv faaux. Ging-Sou se hnangv naaiv oc. Ging-Sou gorngv, Zinh ndaangc laaix meih mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac baamz zuiz, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Da'nyeic yiemc, Ih zanc meih mbuo kungx gan baamh gen orqv haic nyei za'eix hnangv. Meih mbuo muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh, dongh ih zanc yiem maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh nyei hnyouv zoux gong wuov dauh mienv. Zinh ndaangc meih mbuo yietc zungv yiem wuov deix mienh mbu'ndongx, kungx ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux, sueih ganh nyei sin, ganh nyei hnyouv oix zoux nyei ziouc zoux aqv. Weic naaiv, ziux mbuo nyei fiem-fingx mbuo m'daaih hnangv wuov deix nor, zuqc Tin-Hungh nouz mbuo. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix buo yiemc Ging-Sou, Baulo fin-saeng jiez gorn panh-pei bun sienx Ziouv nyei mienh, E^fe^so Zingh nyei jiu-baang, bun ninh mbuo jangx taux zinh ndaangc dongh ninh mbuo mv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc se hnangv haaix nor. Naaiv benx norm fangx bun mbuo buatc taux dongh yiem naaiv baamh gen lungh ndiev mienh dongh maiv gaengh duqv njoux nyei mienh se hnangv haaix nor. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv Yesu nyei mienh ninh mbuo maaih maengc hnangv haaix nor. Naaiv se ih hnoi mbuo lomh nzoih caux jienv daaih mangc gaax, mbuo nyei ziangh maengc dongh mbuo maiv gaengh sienx Yesu se hnangv haaix, fai dongh mienh maiv kangv goiv hnyouv zipv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, ninh mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen se hnangv haaix nor. Liuz setv mueiz oix zuqc hnangv haaix nor. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix daaih mangc gorngv, dongh maiv gaengh duqv njoux nyei mienh, maiv gaengh duqv sienx fai zoix yungz daaih nyei mienh, ninh mbuo nyei ziangh maengc se maaih i norm dorngx dongh bun mbuo duqv buatc taux dongh longc jienv haic, ei jienv Ging-Sou nuqv jienv njaaux mbuo, bun mbuo mengh baeqc nyei se maiv gaengh duqv njoux nyei mienh. Da'yietv, ninh mbuo se hnangv daic mingh nyei mienh nor. Liuz, maiv daan hnangv daic mingh nyei mienh hnangv, da'nyeic setv mueiz daaih zuqc Tin-Hungh nouz, fai zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi mbuo maiv gaengh duqv njoux, maiv gaengh sienx kaux Ziouv Yesu nor, mbuo se hnangv dorngx daic mi'aqv nor. Naaiv se da'yietv norm hoc-dauh. Mbuo oix daaih mangc gaax mbuo se hnangv haaix nor dorngx daic, maiv gaengh duqv njoux nyei mienh se hnangv haaix nor daic, hnangv daic mingh nyei mienh nor. Se yiem da'yietv yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Zinh ndaangc laaix meih mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac baamz zuiz, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Weic naaiv Ging-Sou duqv mbuox mbuo, Baulo fin-saeng gorngv, hnangv jangx dongh zinh ndaangc fai eix leiz, dongh ninh mbuo maiv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc, dongh ninh mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev, dongh ninh mbuo cuotv seix daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo hnangv haaix nor? Hnangv dorngx daic mi'aqv nor. Dorngx daic nyei mienh, maiv maaih ziangh maengc, maiv duqv njoux nyei mienh, ninh mbuo maaih nyei eix leiz se hnangv haaix? Ging-Sou gorngv, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Meih mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mienh muoz-doic aac, mbuo jangx zuqc Aa^ndam dongh ninh jiez gorn baamz zuiz nyei ziangh hoc, jiez gorn se maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaic daaih, ninh nyei fu'jueiv, Kaa^in, yaac maiv muangx, maiv ei Tin-Hungh nyei waac, zeiz nyei fai? Liuz aengx jiex daaih, mbuo buatc yiem ceix faan taapv nyei ziangh hoc, lungh ndiev mienh jiez gorn ceng-hlo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh ziouc hnangv nor bun ninh mbuo maiv haih ceix faan taapv mingh wuov douc. Aengx taux Noyaa nyei ziangh hoc, mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh aengx bun wuom yiemx lungh ndiev. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaic mbuo ziouc buatc taux baamh gen lungh ndiev mienh, dongh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ziouc dorngx daic mi'aqv nor. Ging-Sou gorngv mv daan naaic, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac baamz zuiz. Meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Baamz zuiz yaac dorngx daic mi'aqv. Ko^lo^si 2 zaang 13 yiemc mbuox mbuo gorngv, zinh ndaangc laaix meih mbuo baamz zuiz, yaac laaix meih mbuo maiv jiex gaatv nyei leiz guangc baamz zuiz nyei fiem-fingx, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bun meih mbuo caux Giduc nangh daaih yaac guangc meih mbuo nyei yietc zungv zuiz. Mienh muoz-doic aac, Ko^lo^si nyei Giduc mienh, Baulo yaac mbuox ninh mbuo, zinh ndaangc hnangv nor, laaix baamz zuiz, laaix ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se lengc jeiv gorngv taux I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo maiv kangv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, maiv kangv guangc baamz zuiz nyei fiem-fingx, se hnangv dorngx daic mi'aqv nor. O mienh muoz-doic aac, mbuo ni, se gorngv mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo yaac fih hnangv, hnangv dorngx daic mi'aqv nor. Aa^ndam baamz zuiz nyei ziangh hoc, ninh oix zuqc daic. Ging-Sou gorngv ninh oix zuqc daic. Da'yietv nyungc daic ninh maiv duqv caux Tin-Hungh hnangv nor jiu tong yiem E^nden Huingx. Ninh zuqc leih go Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Naaiv da'yietv nyungc nyei eix leiz daic. Ninh nyei lingh wuonh yaac hnangv nor, mv duqv caux Ziouv jiu tong, lingh wuonh ziouc daic aqv, maiv maaih yietc liuz nyei maengc. Eix leiz lingh wuonh yaac zuqc daic ndortv deic nyuoqc, maiv haih yietc liuz yiem. Sin ni, sin yaac jiez gorn daic jienv mingh. Maiv gunv maaih maengc yangh mingh yangh daaih, mv baac sin se jiez gorn daic nqaai jienv mingh taux ziangh hoc oix zuqc huv biopv njiec naaiv lungh ndiev weic zuqc zuiz nyei jauv. Hnangv naaiv se dorngx daic mi'aqv. Mienh muoz-doic, meih caux yie mbuo cuotv seix naaiv baamh gen, se gorngv mbuo maiv hiuv duqv Ziouv Yesu, maiv gaengh sienx Yesu nor, mbuo cingx daaih buatc lungh ndiev mienh leih go Tin-Hungh, maiv duqv caux Tin-Hungh jiu tong. Liuz lingh wuonh yaac hnangv nor, oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Sin yaac kouv njunh jienv yiem, hnangv Baulo gorngv ninh njunh jienv yiem weic zuqc zuiz hoic jienv mbuo nyei sin. Taux mbuo jiex seix setv mueiz, mbuo nyei sin yaac oix zuqc huv waaic yiem naaiv baamh gen benx nie mingh. Mv baac se gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh aengx duqv siang-sin nzuonx daaih, dongh yietc liuz maiv zuqc daic nyei sin, naaic se dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Lingh wuonh aengx duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, aengx duqv fingx, aengx duqv nangh. Liuz hnangv nor duqv caux Tin-Hungh jiu tong, aengx nzuonx mingh yiem caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Zeiz nyei fai? Naaic se sienx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv mbuo mangc taux yiem Lomaa Sou mbuox mbuo gorngv, Lomaa Sou 5 zaang 14 yiemc gorngv, hnangv haaix yaac baac, yiem Aa^ndam nyei lungh ndiev taux Mose nyei lungh ndiev, zuqc daic nyei qaqv gunv jienv maanc mienh liemh maiv baamz zuiz hnangv Aa^ndam baamz nyei zuiz wuov, wuov deix yaac zuqc daic nyei qaqv gunv jienv. Nzutv zunv se haaix nyungc eix leiz? Nzutv zunv se maiv gunv haaix dauh maiv dorngc Aa^ndam zoux nyei dorngc nyei zuiz, mv baac dongh yiem Aa^ndam jiex daaih nyei lungh ndiev taux Mose nyei lungh ndiev, daic nyei qaqv gunv jienv, bun mienh zuqc daic. Liuz 18 yiemc cingx daaih gorngv, hnangv naaic laaix nduqc laanh mienh baamz nzunc zuiz, zuangx mienh zuqc dingc zuiz. Fih hnangv nyei, nduqc laanh mienh zoux nzunc kuv sic ziouc bun yietc zungv mienh benx bungx nqoi nyei mienh duqv ziangh jienv. Laaix Aa^ndam nduqc laanh mienh baamz nzunc zuiz, zuangx mienh zuqc dingc zuiz. Weic naaiv meih caux yie, dongh mbuo mv duqv sienx Yesu nyei mienh nor, oix zuqc dingc zuiz, yaac zuqc dorngx daic mi'aqv, maiv duqv njoux, maiv duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic, mbuo cingx daaih maiv lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo se hnangv daic mingh nyei mienh nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo maiv gaengh sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo se hnangv daic mingh nyei mienh nor, yaac oix zuqc dingc zuiz. Liuz da'nyeic mbuo zuqc buatc gorngv haaix nor mbuo zuqc Tin-Hungh nouz. Ging-Sou aengx nzuonx daaih taux E^fe^so, mbuo dongh maiv gaengh duqv njoux nyei mienh, maiv gaengh sienx Ziouv Yesu nyei mienh, se hnangv daic mingh nyei mienh nor. Liuz da'nyeic zuqc Tin-Hungh nouz, fai zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Nouz nyei eix leiz se zuqc dingc zuiz, maiv duqv Tin-Hungh a'hneiv, weic zuqc maiv maaih Giduc yiem ninh nyei maengc. Yiem E^fe^so 2 zaang 2 yiemc mingh taux 3, wuov zanc meih mbuo kungx gan baamh gen orqv haic nyei za'eix hnangv. Meih mbuo muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh, dongh ih zanc yiem maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh nyei hnyouv zoux gong wuov dauh mienv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic haaix diuc Tin-Hungh nouz? Weic zuqc kungx gan baamh gen orqv haic nyei za'eix. Maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh fai maiv duqv yietc liuz nyei maengc, maiv duqv njoux nyei mienh, kungx gan baamh gen orqv haic nyei za'eix. Mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi nyei baamh gen za'gengh orqv jienv mingh, orqv haic, gunv zoux gunv waaic jienv mingh. Baamh gen nyei za'eix se doix ngaanc Tin-Hungh nyei za'eix. Baamh gen nyei za'eix se yiem Aa^ndam baamz zuiz zoux daaih nyei za'eix. Hnangv naaic maiv haih horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, maiv haih horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Baamh gen nyei za'eix se doix ngaanc Ging-Sou njaaux nyei za'eix, doix ngaanc Ging-Sou njaaux nyei waac. Hnangv naaic, kungx gan baamh gen nyei za'eix maiv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ih jaax hnoi baamh gen nyei za'eix se haaix nyungc? Dongh gunv mienh nyei hnyouv wuov dauh mienv bun mienh zoux haaix nyungc? Ih jaax hnoi maiv gunv haaix norm deic-bung, yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung jiez gorn maaih leiz bun m'jangc longc m'jangc, m'sieqv longc m'sieqv. Naaic se baamh gen nyei za'eix. Naaic se lungh ndiev mienh hnamv cuotv daaih nyei za'eix. Mv baac naaic se maiv zeiz Tin-Hungh jaa-ndaangc zeix mbuo baamh mienh nyei ziangh hoc nyei za'eix. Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh nyei za'eix se m'jangc caux m'sieqv dorng jaa. M'jangc maiv haih caux m'jangc. Mbuo buatc So^ndom, Go^mo^laa nyei i norm zingh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz se laaix baamh gen nyei za'eix. M'jangc oix caux m'jangc longc, m'sieqv oix caux m'sieqv longc, gapv huon. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih haaix nor? Mietc naaic deix i norm zingh. Ih jaax hnoi baamh mienh nyei za'eix yaac hnangv naaic, baamh gen nyei za'eix yaac hnangv naaic, gunv zoux gunv waaic jienv mingh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, meih ni? Se gorngv mbuo ei baamh gen nyei za'eix hnangv naaic zoux, se zuqc Tin-Hungh nouz. Maiv daan naaic, ninh mbuo gorngv muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh mienv. Gunv ndaamv-lungh wuov dauh mienv se Saadaan. Ging-Sou yaac mbuox mbuo, Yo^han yaac duqv gorngv yiem Da'yietv Yo^han Sou 5 zaang 19 yiemc gorngv haaix nor? Fih hnangv nyei gorngv taux yiem naaiv, naaiv dauh gunv ndaamv-lungh, naaiv dauh mienv, orqv haic nyei mienv. Ging-Sou yiem Da'yietv Yo^han Sou 5 zaang 19 yiemc gorngv, maiv gunv baamh gen yiem hiuang orqv wuov dauh nyei buoz-ndiev, mbuo hiuv duqv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. 18 yiemc gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei naamh nyouz maiv maaih haaix dauh zanc-zanc baamz zuiz, weic zuqc Tin-Hungh nyei Dorn beu jienv ninh mbuo. Hiuang orqv wuov dauh yaac maiv haih hoic ninh. Maiv gunv baamh gen yiem hiuang orqv wuov dauh nyei buoz-ndiev, mv baac mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yo^han yaac duqv gorngv, Yesu nyei sai-gorx yaac bieqc hnyouv gorngv, dongh naaiv baamh gen se yiem hiuang orqv wuov dauh Saadaan nyei buoz-ndiev gunv jienv. Weic naaiv ninh longc ndaamv-lungh nyei jauv fai yiem mbuoqc horngh nyei sic zoux hoic lungh ndiev mienh. Gunv zoux bun mienh gunv leih go Tin-Hungh, gunv zoux gunv dorngc Tin-Hungh nyei jauv camv jienv mingh. Mienh muoz-doic, Hnangv naaic, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Weic naaiv yiem 2 Ko^lin^to 4 zaang 4 yiemc yaac fih hnangv nyei mbuox mbuo gorngv taux naaiv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo maiv sienx weic zuqc gunv baamh gen wuov dauh mienv nyei hungh, Saadaan, bun ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx, maiv mengh baeqc. Ninh nqaeqv jienv maiv bun kuv fienx nyei njang ziux ninh mbuo. Naaiv kuv fienx se gorngv Giduc, dongh zuangv Tin-Hungh wuov dauh nyei njang-laangc. Mienh muoz-doic aac, Saadaan se gunv baamh gen wuov dauh mienv, maiv bun mienh hiuv duqv kuv fienx, maiv bun mienh sienx kaux Yesu, cingx daaih bun mienh ngaengc Ziouv nyei kuv fienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, hnangv naaic, Baulo fin-saeng yaac duqv mbuox E^fe^so nyei jiu-baang nyei Giduc mienh gorngv, maiv gaengh sienx ziangh hoc ninh mbuo muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh mienv. Hnangv naaic se zuqc Tin-Hungh nouz. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih muangx Tin-Hungh fai meih muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh mienv? Se gorngv meih muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh mienv nor, meih oix zuqc Tin-Hungh nouz. Meih maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac se gorngv meih muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx Ging-Sou nyei waac, muangx Tin-Hungh nor, Tin-Hungh oix korv-lienh meih, oix tengx meih, oix njoux meih. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv maiv duqv njoux nyei mienh zoux nyei se yiem 3 yiemc. Zinh ndaangc meih mbuo yietc zungv yiem wuov deix mienh mbu'ndongx kungx ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux, sueih ganh nyei sin, ganh nyei hnyouv oix zoux nyei ziouc zoux aqv. Weic naaiv ziux meih mbuo nyei fiem-fingx mbuoqc-daaih hnangv wuov deix nor zuqc Tin-Hungh nouz mbuo. Ni, ei ganh nyei hnyouv hanc oix zoux ziouc zoux. Naaiv se mbuo buatc mengh taux baamh gen lungh ndiev mienh, dongh maiv maaih Tin-Hungh gunv ninh mbuo nyei ziangh maengc, dongh ninh maiv sienx Tin-Hungh fai maiv duqv njoux nyei mienh, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mbuo buatc mengh haic nyei ih jaax hnoi lungh ndiev mienh maiv maaih Tin-Hungh gunv ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo oix zoux ei ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo gunv ninh mbuo ganh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix gunv ninh mbuo ganh. Ninh mbuo oix longc ninh mbuo nyei sin hnangv haaix yaac sueih ninh mbuo longc, oix nzaatv setv hnangv haaix nzaatv, oix zorng sin hnangv haaix zorng yaac duqv, oix ceux, oix lunc longc ninh mbuo nyei sin zoux pa'li pa'laaix, mingh hienx auv hienx nqox yaac duqv weic zuqc ninh mbuo maaih leiz longc. Naaiv se ziux ganh nyei hnyouv hanc zoux. Naaiv se zuqc Saadaan gunv jienv nyei wuov dauh cuang orqv wuov dauh mienv. Saadaan gunv jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo hanc zoux, bun ninh mbuo a'hneiv ei jienv ninh mbuo nyei njien-youh orn-lorqc baamh gen nyei jauv, baamh gen nyei za'eix zoux. Mv baac dorngc Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv Baulo fiev yiem 1 yiemc mingh taux 3 yiemc, se bun mbuo buatc taux yietc norm fangx gorngv taux dongh maiv gaengh duqv njoux nyei mienh, gorngv taux dongh mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo m'daaih hnangv dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei fiem-fingx, liuz maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo hnangv daic mingh nyei nor. Maiv gunv maaih maengc nyei naaiv baamh gen lungh ndiev mienh, buatc maaih maengc, haih nyanc hnaangx, haih zoux gong, haih m'njormh, mv baac se daic mi'aqv. Bun cing taux ziangh hoc zuqc dingc zuiz, zuqc Tin-Hungh nouz, maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Ging-Sou nyei waac. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh kuinx meih caux yie, bun mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv, se gorngv ih hnoi mbuo nyei maengc caux hnangv naaiv, ih hnoi mbuo caux hnangv naaiv deix nyei nyungc zeiv, bun cing mbuo dorngx daic mi'aqv. Bun cing taux ziangh hoc Ziouv oix nouz, Ziouv dingc jienv mbuo nyei zuiz, taux Yesu daaih nyei hnoi, mbuo maiv haih biaux duqv ndutv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx yietc zungv mienh muoz-doic ih hnoi dongh muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, maiv dungx ngaih, maiv dungx bun naaiv deix nyei waac jiex liuz, mv baac tov Singx Lingh tengx mbuo, donv mbuo nyei maengc, bun mbuo nyiex daaih, fingx daaih, mv dungx bun mbuo yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, mv dungx bun mbuo yiem hiuang orqv wuov dauh mienv nyei buoz-ndiev, dongh yiem maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh nyei hnyouv wuov deix zoux gong. Weic naaiv, se gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh, ih hnoi mbuo oix zuqc nyiex daaih. Se gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh, ih hnoi mbuo oix zuqc souv jiez sin daaih, mv dungx bun naaiv deix jauv hoic mbuo, mv dungx bun mbuo nyei maengc hnangv maiv sienx nyei mienh nor. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh hnamv haic meih. Tin-Hungh cingx daaih bun naaiv deix kuv fienx daaih taux meih nyei m'normh, weic oix bun meih maaih lamh hnamv, weic oix biux mengh Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh oix tengx meih duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh tengx mbuo. Mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, oix zuqc dingc dongh mbuo zoux nyei jauv se gorngv maiv doix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, bun mbuo duqv yietc liuz nyei baengh orn njien-youh yiem Tin-Hungh. Maiv dungx bun mbuo hnangv daic mingh nyei mienh nor, dongh zuqc Tin-Hungh nouz. Weic naaiv tov Ziouv ganh ceix fuqv Tin-Hungh nyei waac bun ih hnoi naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih taux mbuo nyei hnyouv. Dinh hnoi mbuo aengx daaih mangc, dinh hnoi leiz-baaix mbuo oix mangc gaax, dongh duqv njoux nyei mienh se hnangv haaix, fai duqv siang-ziangh maengc, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc se hnangv haaix. Weic naaiv, ndaangc mbuo nzutv zunv oix dingh njiec, oix bun mbuo longc diqv dien ziangh hoc daux gaux ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Oix bun deix ziangh hoc mienh muoz-doic se hnamv mangc gaax ih hnoi mbuo nyei maengc se hnangv haaix. Mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo zoux ei baamh gen, fai mbuo zoux ei Ging-Sou nyei waac? Maaih haaix dauh nyei fai dongh oix sienx Yesu, fai dongh dingx laaih mingh oix nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, gunv yiem hnyouv daux gaux nyiemc zuiz lorz Tin-Hungh? Haaix dauh maiv gaengh sienx Tin-Hungh, ih hnoi oix sienx nor, yaac gunv daux gaux koi hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh haih tengx mbuo. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Cuotv liuz Ziouv Yesu maiv dauh haih tengx yie mbuo duqv njoux. Ging-Sou duqv nuqv jienv mengh nyei, bun yie mbuo hiuv gorngv maiv duqv njoux nyei mienh maaih nyei maengc se hnangv haaix. Maiv duqv njoux nyei mienh se hnangv dorngx daic mi'aqv nor, liuz oix zuqc Tin-Hungh nouz fai dengc zuiz taux setv mueiz nyei ziangh hoc. O Ziouv aac, tov meih korv-lienh oc. Tov meih korv-lienh dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Se gorngv ninh mbuo maiv gaengh sienx, maaih haaix dauh dongh ninh mbuo za'gengh haiz oix sienx Yesu nyiemc zuiz bun Tin-Hungh nor, Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh tengx korv-lienh bun ninh mbuo, tengx guangc nzengc ninh mbuo nyei zuiz, fioux ninh mbuo cing-nzengc daaih ei jienv Ziouv laengz nyei waac, bun ninh mbuo duqv zoix yungz daaih, duqv zipv meih benx meih nyei Njoux Ziouv. Dongh sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh leih go Tin-Hungh dorngc zuiz, ndorpc njiec, ih hnoi tov Ziouv ganh korv-lienh yaac ken ninh mbuo souv jiez sin daaih, ken ninh mbuo hingh jiex dongh ninh mbuo borngz nyei zuiz. Maiv dungx bun Saadaan gunv, maiv dungx bun mienv hoic gunv ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh, biux mengh meih nyei en, meih nyei hnamv, bieqc taux ninh mbuo nyei ziangh maengc. O Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Meih yietc liuz hnamv yie mbuo lungh ndiev mienh. Meih nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Meih nyei hnyouv ndaauv zuov dauh dauh dongh dorngc nyei mienh haih nzuonx lorz Ziouv. Meih nyei hnamv yietc liuz caux dongh nyiemc zuiz hiuv duqv dorngc nyei mienh. Meih maiv mangc piex ndorpc nyei mienh. O Ziouv aac, naaiv se Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en, meih Ziouv Ging-Sou nyei waac ih hnoi. Laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Ziouv aac, yie daux gaux weic ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc za'gengh duqv ziangh jienv caux Ziouv Tin-Hungh, caux Ziouv Yesu. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv, dingc hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Tov Ziouv ceix fuqv baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.